Etu anda bi ando tight lagai koi takhan. Ena hoina takhan football khele koi to. Nahole to speed dukh napai kena speed ahi jabo. Kunba kunba khan to boxer lagai na pola khan to giri jabo koise de. Etu apni khan jani thakibo, apni khan la video khan bishi viral hoi kena ase. Moi etu la topic loi kena aha ase de. Push up, pull up, long jump, high jump. Hello viewers, aro welcome back kuri ase. Acha, aji bi ekdam serious la ekta topic koi kena jabo de. Aji tu moi apni khan ke moi jokes namaribo de. Aji tu ekdam serious kobo. Serious kotha koile tu kot apni khan hunibo. Manu ke kam hobole, manu ke important la kotha update kuri thakile tu manu sabi nasabo video de. Aro kitia etu misa misi kotha khan aro misa misi topic khan nohole de ini manu hasibole khan na etu khan nisna upload kuri dise koile toh etu toh viral hoi jabo. Sob jaga te kati kati loi kena sob manu la status te dali dali kena Facebook te pura jokes toh pura viral kuri dibo. Etia ama khan Nagaland te eneka laga time ekta ase. Ami bi first time te ami 2017, 2018 ami YouTube channel khuli kena start kura time te moi bhabna kure ama khan la jaga na ama khan la jaga bi olop change anibo lage aro manu bi olop change anibo lage na. Rasta bia hua, jaga bia hua, manu chor bishi ola, manu ke misa kotha bishi koa laga etu khan pura etu change hobo lage koi kena ami laga bhabna kuri kena ami YouTube channel khulise. Vlog to ami 2017 pra ami vlog shuru kura to Konyak te ami first shuru kurise. Manu la kotha bi bishi khaise etu time te. Moi hosa na hosa kam kuribo. Manu khan ke bhal update dibo. Bhal news ponchai dibo. Manu karne bhal kam kuri dibo. Enika kura time te jokhom bishi paise. Jungle khichi kena dekhai dile bi moi ke maaf mangibi. Etu apni kile etu jungle khichi kena dekhaise koi. Aro moi vlog kuri kena rasta te enika moi nicha para enika vlog kuri kena beraile bi pakla nisna tai nicha nicha kotha kuri kena tai nicha para kotha kuri kena berai ase pakla nisna enika koi. Moi manu khan laga video loise koile toh specially maiki khan chehra bishi logai. Chehra bishi logai. Enika time ekta thakise 2017 18. 2018 kobi, 2018 19 te ekdam chehra logai. Aro bazar khan nisna, etu ama local bazar khan nisna thake. Enika jaga te jai kena, etu bazar khan te jai kena, sabji khan hobi, ki hobi, nisna khichi kena loa time te pathor maribi. Ama la photo pekai na khabole ase Modi ke. Ama la video loi kena Modi ke pekabole ase koina enika la time ekta thakise. Hoile bi moi mon dangor. Manu khan ba kiman bia kotha koile bi moi ini nurukhi kena age, age, age enika jai thakise. Moi ekla thaki ase, ekjon bi support kuribole manu nai. Enika time ekta thakise de. Hoile bi enika time te moi bhal ekta town hoile bi, manu hoile bi ekta change ani dibo koi kena bishi try kurise. Hoile bi moi la video tu manu bi nasai aro manu khan pra bi support nokure, enika time ekta thakise. To bhabna kuri kuri na aha tu etia tu ama khan Naga manu, specially ama Naga manu tu ekdam serious kotha, ekdam important, apni ke kam hobole, manu ke kam hobo laga, aro etu develop hobo laga, etu bonai dibo laga, etu tu iman important ama Naga manu nimite. Naga manu nimite ki important ase? Jokes kura, na? Jokes kura tu bishi important ase. To moi bhabna kurise, poila tu moi bishi sorom lagi thakise. To etia tu moi bhabna kurise, etia tu jokes kura tu moi sorom nokuribo. Aru misa misi kotha kura tu moi sorom nokuribo. Moi bi tu ekta bhabna kuri kena etia moi la channel te bi mane moi la jokes khan hali ase etia tu. Aru moi la muk pra bi etia tu poila tu, ai, jokes, manu ke jokes kurise koile tu, aru etu misa misi kotha kurise koile tu, ai, bhal nohobo naki, ena ekta thakise. Hoile bi ama khan Naga manu tu jokes line te bishi interest na, jokes line te bishi interest ja pra, olop muk te bi mane jokes line aru misa misi kotha kuribole ulai jaise. Etu nisna last time moi etu Nagaland police recruitment ola laga, etu karne moi etu mota maiki khan ke sorom nohoi kena running te jabole karne etu mota khan toh boxer nohoi kena tight anda bi lagai di koise nohoi. Aro maiki khan ke etu bra tight tight lagai di koise nohoi. Anda bi toh tight lagai koi takhan. Ena hoina takhan football khele koi toh. Nahole toh speed dukh napai kena speed ase koise. Etu hisab te moi toh ki nokore, moi toh ekta minister ekta ase, moi toh ekta MLA ekta ase. Moi apni khan ke dibole mon toh kam toh. Hoile bi Kot paribo? Etu pra moi bhabna korise, moi la muk tak pra bi apni khan ke olop support dibo ne koi kena moi bi misa misi manu ekta hoile bi apni khan ke support pressure di ase to. Apni khan running te paribole karne na, running te paribole karne pressure di ase to. Hoile bishi manu laga comments to bhal comments bishi aise. Moi hisab te, moi pra video bana pasor te kunba kunba to lagai na bi jaise niki, lagai na bi polaise niki, aru kunba to olaise niki, aru kunba kunba khan to boxer lagai na pola khan to giri jai de. Khali boxer ekla lagai na pola khan to giri jai. Aru maiki khan to, aman mon te to hua nai, hoile bi maiki khan to dusra dusra jaga te to bra khan loose laga khan, etu khan to running te bi giri jai. Aro moi etu kobole mon ase, especially maiki khan ke. Moi etu moi la porson koa la video to apni khan to moi pra koa to ini bhabna koro na. Olop to serious lobi na apni khan. Jane, ajikali social media khan, ajikali camera mobile pra, etu mobile pra video lua khan aru camera pra zoom kuri kena video lua khan na, apni ke khushi pai kena lua nohoi de, apni la galti aru apni la jaga jaga na, etu khan kinika ase koi kena etu loi de. Etu kunba maiki khan, etu ki koi, pull up na, apni khan jani thakibo, apni khan la video khan bishi viral hoi kena ase, etu la topic loi kena aha ase de. Push up, pull up, long jump, high jump. Etu mara la video bishi viral hoi kena ase. Moi koa tu ki karne apni khan ke koise koile tu bra khan tu tight lagabi de, ki karne koise koile tu apni khan etu pull up ja na, pull up koise hola na. Push up tu niche te ena kura ke koa ase niki? Aru pull up tu hoile tu opor jai na kura ase niki? Jump kura time te etu kiman hili. Etu karne tight lagabi koa tu etu karne nihili kena tight thakibole karne etu lagabi, tight lagabi koa tu etu karne koa laga ase to. Jump kurile bi etu nihili kena kuribole karne na. Aru apni tu jump kuri ase, etu pra etu tani ase to apni khan. Ek bar dubar jabole para bi nohoi, theng seng bi iman kiba kure, aru etu tu iman hili. Etu pra apni khan koa tu bia phale nohoi kena etu tight lagabi koa tu mane halka apni khan la gao bi halka hobole karne etu tight lagabi koa ase. Aru apni khan high jump mara time te sabi to, high jump mara to apni khan polai ase, etu tu iman hili ase. Etu hila pra tu kot jump kuribo paribo? Iman jump kura tu iman dukh pra jump kuri ase. Tight kuri kena tu halka pra jump kuri na jabi na. Bia phal de pra koa nohoi kena. Apni khan ke support olop hoile bi, etu eneka kuri kena olop paribole dibi, jitibole dibi koi kena apni khan ke moi etu koa ase to. Etu pra mota khan ke bi tight high jump marile bi pung jabo. Running jaile bi tight thaki jabole to halka to. Etu hilai le to kam na chulu. Pura bishi gira ase de running te. Etu mota khan polai khotom hoa pasor te last te maiki khan, maiki khan polabo koa nisna huni ase. Sibi aru request kuri ase, maiki khan apni khan bishi na jabo. Ini bishi tam la nohoile bi olop tight na lagai loi kena apni khan manu la osor te sipai khan, officer khan iman bishi ase. Apni khan ke round kuri kena sai ase. Tamte hila hili kuri na di kena ekdam pok pak pok pak. Eneka jabole karne tight lagabi na. Mota khan sipai officer khan aru sipai khan iman bishi ase etu osor te. Iman eneka hili kena jump kuri dibi aru uthibole napare na, theng seng tera hoi na frog nisina. Etu tu sabole bi bhal nai to. Etu pura tight ekta halka nisina eneka. Aru high jump marile bi tight thakile tu bok pak, bok pak, bok pak, ekdam halka pra ena mari kena dekhai dibi na. Etu tu jokes la line te nohoi kena ami tu porson bi manu bishi tu jokes line te loi jaise. Hoile bi moi tu bishi mon bekha karne aru apni khan laga video khan bishi viral hua karne enika nokuri dibole karne. Aru manu tu phone lua khan tu bhal naloi to jokes karne bishi bonai to video khan loi loi kena etu jokes nimite bishi ali. Eta bishi Facebook khan te bi etu khan bishi olai kena ase. Etu karne apni khan ekdam na manu bhabna kuribi, video khan loi ase. Kunba tu bhal karne loi. Aru kunba tu funny banabole karne loi. Moi la video khan tu bishi funny karne manu khan kati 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 kena bishi loi kena viral kuri thake. Hoile bi eku nohoi. Ena kiman apni khan ama la video khan tu funny kuri kena kati loi manu bi tu soman manu pra ama khan ke jane. Kile ama khan tu ekta vlogger ekta ase. Etu karne ama khan tu bia napai. Manu khan pra na loi kena viral kuri dibi ama khan tu bia napai. Hoile bi apni khan ek din laga, ek din nimite requirement, ek din nimite apni khan etu sipai tu utha time te video khan jokes khan laga apni khan pra eneka kura laga tu jokes nimite loi jana halile tu apni khan tu bishi sorom khabo to. Etu karne koa la ase. Etia bi apni khan ke request kuri ase. Etia maiki khan bishi la district te to etia maiki khan aro pola poli, high jump, aro push up, pull up, etu khan pura thakibo. Etu para apni khan laga gao khan olop maintain kuribi de koi kena etu request kuri ase. Iman dukh pai kena maiki khan hoile bi, mota khan hoile bi, iman pola poli kuri, iman dukh pa khan toh etu bhitor bhitor te sob loi di kena etu khan ke olabole nadi kena toh fail kuri dise koile toh dangor pap ase. Morom pra aji toh kun exam te, kun sports te bhal hobo, etu khan ke kinaka hoile bi select kuri na lobi koi kena moi request kuri ase. Aji karne iman, aru next aru log kuribo de.